itum chechinilo chetheklo. Itum ke bok isi bi isi akorte angselo. Lasi bang kaprek akorte atum ke lason chematha thedet tahai. Bonsitame itum aporjal ke hirme kethenei aporjal lo, itum ke kangtangnei aporjal lo, pini arni lason kachetong long ke. Bon nangtum arjulonglo ma lason aporjal kachetong di. Nokhum kachingrum, nokhum apiknik pa arjulong tahai. Sitame kesar arni pen ok isi bi isi akorte pu kachepangrum amei ke arjudun longle lang bon. Lasi pini arni pen ke ilitum pen ajoksi bang Sangkur atum ta. 2000, aningkan 2025, pining nelitum dak Umsarang ahavar along nelitum Ingti Chingrum Amei kapaman pon, pini tarik 5 arni nelitum kaduk kave phisar phisar pen nelitum chetong long, kaduk kave pi phurun po phurun pen chetong long pon nelitum ning arong piklo, lasi kaduk kave nelitum hem isi aporial pini an kechetong petlo, lasi nelitum ning arong pik an lo, lasi lang yen. Lasi pini arni nelitum kachetong long lake ko-an nang ma ning arong, athe itum kesar arni pen nangthan sitame nelitum chingrum thekthe, chetong thekthe, chechinine, porjal apok, korte apok sitame itum chechinine detlo. Tame itum aphan arnam kanghon pen pini arni nelitum porjal mate donrap chingrum thu longsi pini arni dak Umsarang along nelitum nangchingrum thu pen nelitum ning arong piklo. Lasi nelitum kachiningriji do dak local EM aphan sitame, laso media through pen nelitum kachiningri abang lalo ye. Nelitum aporjal sitame ladak Chinthong ahavar kedo, Umsarang, Umnem, Pambalang, ladak kedo atum do-o, itum keduk kelak saidelang, lasi dak chelang damlo pute itum IFY hem kerap ahem anta long unde saidelang, lasi EM sir kehai nangli ne nelitum aporjal aphan nanglang pidun ra lahai kerap ahem anke nangpilong pitha pusi laso media angno neli lamjai pen pijut ponlo. Kaningje ke, jo non nelitum Ingti Chingrum Amei kedolo pini, lasi nelitum pini kachingrum ke nelitum ning arong pik, nelitum puruk puruk pen, kesar phurun pen chingrum re inlang, lasi pini kachingrum long, kachetong long, la-an armu ke-ong pen nelitum ning arong pik, lasi non nelitum aphan nanglitum nangjinso ra, athe labangso hemso kelongle anta nanglitum inquiry ra hemso kepi aphan nanglitum ta bor-i tha pusi neli chiningrilo. Tovar alam ningje tha. Tovar ta avepin, bida tovar lapen tovar ta arvi ar-e lahai nelitum lang-etlo, akesung sese, lasi arve kejang pulote nelitum bujar chala ta dam un-e pusi nangchethan do. Lasi labangso akesung ke nanglitum akethe keding atum nang inquiry ra nanglitum jinso tha alam si chiningrilo.